Yn beirniad, beirniad I heno, ydy Mrs Linda Jones, neu mwy adnabyddus I mi fel Linda Hafod. A ran Elin Rhys a Mina, mae hi'n bleser o'r mwyaf cael bod yma heno yn cynrychioli Ysgol Gyfun Llangefni yng Nghystadleuaeth Siarad Cyhoeddus yr Urdd. Pa mor bwysig tybed yw'r mobil ffôn yn ei fywyd o? Ydy o'n un o'r rogiau'r Nokia yn cael sbri efo'r Galaxy 3 yn teud ydy o, fel fi, yn gweld y ffôn symudol yn boen yn y penol. Noswaith dda, barchus firniad a chryllion anwyl. Ydw, fel y dywedodd ein cadeirydd clen a doeth yn byma, dwi yma eno I chargyhoeddi mae melltith o'r fath o radur balu ffôn symudol ac nid bendith fel bydd Elin yn siŵr o fyny. Bar o jocled o Galaxy ers dalwm, a dwi'n ni'n besach chi'n arfer wneud efo Blackberry, de? Ond di fita fo swn i dim tipio negas mewn efo. Ew, wyddoch chi be, mi fyddai'n meddwl yn sobor fo fi fy hun, be ddaru pobl cyn i'r ffonau symptom a ddwad ar y sîn, dwch. Dydwch y gwir, pawb y dyddiau yma, efo ffôn yn sôn dwi'n glis neu waith yn estyniad o fraich dder anamlaf. Dydy'r peth ddim yn gwneud synwyr allan o gontrol os da chi'n gofyn i fi. Pobl yn tecstio I gilydd tra'n dreifio eu ceir a perygu bywyd ar pobl yn gyrru bethau neu sausage I de heno, neu cofio injections y gath y bint tri, neu swpar mewn rhyw awr, ia. Di sylwedd, di angen, di drefn, swpar mewn nawr wir. Mi fydda pobl eich dalwm yn gwybod be fydda I frecwas cynio te a swpar a wnsos grom ac a maint o gloch I'r munud o bob bryd bwyd chi yn mellydd heb os na coni bain. Ffôn tu, smog signal, neu yrru cloman I mi, dwi'n meddwl. Neu well fydd, tawelwch a lle I enaid gael llonydd. Wel rwan ta, gadwch I ni gael ochr arall i'r ginio ar gan hwnnw dweud. Diolch yn era, diolch I sam dy farn. Er, braidd yn hen ffasiwn ydy ddau arna chi fyd os gael ddeud. Beth bynnag, aeloda am yn eithgar o gymdeithas lynyddol bro gronwy, diolch I chi sydd am eich croeso yma heno, a gobeithio mod o'n fyddiad mae fy nghynnig I ar bethau wneud eich hargoeddi heno. Iawn ta, gadewch yn ystyried y gwsodiad, mellydd a nid bendith ydy ffonau symudol. Wel, mae hynny'n dweud go fawr gyfeillion. Mae mobile yn fach, yn hwylus, yn hawdd I jarjo ac yn lini'n cyswllt parhaus a pawb ym mhob man. Signal neu beidio, mi gewch chi 999 yn rwla. A beth am y we? Ie, gyfeillion, y World Wide Web. Mi gewch chi Google Next Directory o ben y wyddfad os ych chi isio. Neu chwarae lotri ar lein trwy ddech chi'n disgwyl am eich appointment deintyd. Unrhyw beth yn unrhyw le. Dydy'r ddadl am erstalwm ddim yn dal dŵr bellach. Hanfod gwareiddiad ydy symud ymlaen, esblygu neu fygu. Rhaid I ni gofleidio technoleg yr oes newydd gyfeillio, nid claddu'n penna yn y tywod. Ffonio ffrind, bwcio gwesty, talu bil, ia hyd yn oed symud mil. Mae ffôn yn un o hanfodion yr unfed ganrif ar hygen. Meddyliwch bod ni'n dal I yfed I fyny ar golomenod neu mwg. OMG, mae nhw'n gofydd fysa ni o hyd, lol. Be bynnag da chi'n ei alw, mae yma I aros, gyfeillion. Fel cnesu be dian, fflyw moch a peils. Mae mi ni'n madal ar teclu nhw'n bellach. Dim ond dysgu byw hefo I fodolaeth o. Melli ta bendith, pender yn nhw'n chi gyfeillion. Ond beth bynnag am hynny, bendith o gynulleidfa groesawus da chi heno ma. A diolch I chi am wneud yn gwaith ni mor rhwydd. Diolch o. Mae'n siŵr bod ni'n mynd I gael gwledd arall. Pan nawsgol David Hughes ymlaen ato ni rŵan. Melldi, nid bendill yw ffordd ysmydol. Mae'r ddau yma wedi bod yn dadla ers cyn hanner tymor. Y pwnc a fina yn trio cadw'r fesgil o wasta. Oedd hi'n bosib textio un ond gorfod ffonio llall ar ffôn tŷ. Cyn mod I mynd gam ymhellach, gai wneud siŵr bod bob un wan jack o'n chi wedi troi ffôn ysmydol chi fod. Mae gas gen I sŵn nhw yn amharu ar bob dyn. Gyfeillion, melldydd nid bendi ydy ffôn yn symudol. Bydd rhai ohonoch chi, sydd ymryn yn hun na fi, yn cofio amser pan a ddoedd y swnyn sgwâr yn bodoli. Ew am braf, fedru mynd I gerdded yr wyddfa heb a chlywed sŵn byd natur, dim sŵn byddarol ffona pobl.
Methu mynd ar dren heb glwad sgwrs un ochrog rhywun yn mynnu gweiddi siarad. Mae pobl rhyddiog bellach i sgwennu geiriau llawn, ac yn rhoi gom am gobeithio, ty am ti ac yn y blaen. Gobeithion, tecsto ydy'r melldydd mwyaf i sillafu yn y wlad yma, ac i safon yn Gymraeg. Plant yn tecsto mewn gwersi, yn mynd ar Facebook a ffrio, a ffonau'n cael eu dwyn. Mae dros 16% o blant Prydain wedi cael fwyio drwy tecsto. Mae ffigurau diweddaraf Heddlu Llundain hefyd yn dangos bod un rhan o dair o bob lladrad ar y strydoedd yn ffôn symudol. A be am y mastiau ffona symudol yma? Fasach chi'n hapus i fyw yr mast ffôn symudol a hwtha'n creu 10 gwaith mwy o ymbelydredd na microdon? Mae pobl yn barod i weld bai ar wylfa bi ac wrth wynebu'r meliniau gwynt, ond mae'r mastiau yma'n cael eu codi drwy'r amser. Cyn i chi daflu eich ffonau symudol i'r bin, rhowch gyfle i Hugh Harvey ddadle yn erbyn. Dwi wedi synnu gweld person ifanc mor negydol am lwyddiant ffona symudol. Fe bawn i'n gofyn mae'n tonna chi sy'n berchan ar ffôn symudol. Fi'n sicr fe rhan mwyaf o'r neuad yma. Hyd yn oed rhaid dair gwaith o'i ddelis yn rhoi ei dwylo i fyny. Mae hyd yn oed athrawon yn defnyddio ffona symudol. Maen nhw'n rhan o fywyd. Mae 47 miliwn o bobl Prydain yn defnyddio ffona symudol. Dros 70% o'r boblogaeth. Maen nhw'n gweld bendith y ffôn ar y lôn. Sawl bywyd sydd wedi achub wrth i rywun ffonio ar ôl i rywun gael trawiad? A sawl un drwg sydd wedi ei ddal o ganlyniad i alwad ffôn sydyn, heb bod o'n mynd i chwilio am giosg? Mae'n hawdd i Elis feddwl ei bod hi'n amser braf heb ffonau, ond yn bendant, mae bywyd yn fwy diogel o'i cael nhw. Ello bod y sŵn wrth gerdded yr wyddfa yn gwylltio Elis, ond maen nhw'n achub sawl un. Dach chi'n gweld, mae gan y ffonau yma bellach GPS. Be di hwnnw, meddai'r rhai ohonoch chi? Wel, system lloeren sy'n gallu nodi o fewn dim lle mae'r ffôn a'r person. Ac ydy, mae ai tecsio ychydig bach o wahanol, ond o leia mae'n bosib tecsio yn Gymraeg. Wel, dyna dangos gwerth y ffôn symudol o ran addysg a cyfeillgarwch. Mae'r ddau wedi dadle yn frwr, a dwi'n i ddim amdano chi, ond mae o'n i'n gweld fy hun yn cytuno ar ddau ar adegau. Mae Elis yn dadle yn perygo yn bwlio ffôn y symudol ac wrth gwrs y perygo yn iechyd. Tra bo hyn yn dadle mai dyma sy'n digwydd efo bob dim newydd ar bendith o gael gwybodaeth a'r cledur eich llaw. Beth bynnag ydy eich barn chi, mae'n amlwg i bod nhw yn mai aros a bydd y dadleuon yn parat rhwng y ddau yma a chitha yn y gadechyd. Gai ddiolch i chi o'n wylod mewn halon am eich gwrandawiad a dymuno siwr nesaf i chi adra. Diolch am wrando. Mae wedi bod yn noson ar y dyrchog ar rhan y ddau iddi. A se gas gen i'n driod sy'n mynd i'n un mesur yn rhywun hwn o'r rhaid i fi ddeud. Dwi'n fawr iawn am y gwahoddiad i'r uchad i ddod yma heno. O'n i'n reit nerfus ydy di gwir, o'n i'n meddwl, ac ie, dwi'n mynd i'n cael gorfod derniadu plant, ond dwi'n gwybod faint o waith sy'n tu ôl i unrhyw beth ydych chi'n gwneud yn eich ysgol, yn rhywbeth gwybod yn iawn, ydych chi wedi gweithio yn galed iawn. A wedi pwyso mesur. Dwi'n meddwl mae'r un sy'n atab y gofynion i mi heno, roeddwn ni wedi tynnu sylwch atyn nhw ar y dechrau, a hyn y disgwyl ni i gael, felly ydy'r ail dîm heno, sef y tîm Ysgol David Hughes. Gyda llongfarchiadau mawr. Yr arad sydd wedi cyrdio na fi ora ydy un Elis.